Nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi jadid kä Nuɛr Online TV, ku subscribe, ku like, kiɛ ku share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ kä Nuɛr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä yɛ gua̱a̱th dan a pay kɛ la̱r i̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ, Salva Kiir Mayardit ca jɛ cɔl rɛy wec kä UN. Kiɛ ca jɛ cɔl ji̱ UN kä New York, gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ba duɔl ba jɛ duɔl thi̱n. Ɛn duɔl dan ba duɔl rɛy wec in wi̱ni, ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ go̱r kɛn i̱ diaal kiɛn i̱ ti kɔn la kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ɣöö bikɛ cop ɛn gua̱a̱th mi. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɔl kɛ kɛ jɛ, ca lat ɛn ɣöö rɛy duɔl kɛn mɔ bi kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bikɛ wä thi̱n kä ca lat ɣöö jɛn duɔl ɛn jɛn 74. Min la kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal la ka cɔl kɛ thi̱n. Ci ji̱ UN cikɛ kumɛ South Sudan ci kɛn kulɛ cɔl ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n ɛn rɛy duɔl kɛn mɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ min kualɛ lat, ji̱ UN ɛnɔ cikɛ na cɔl kɛ ɣöö bi na wä. Ci kumɛ min la kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ nyuur kiɛ bikɛ duɔl. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th dan ɛ wa duɔl wa duɔl thi̱n kä New York. Ci na wä lɔr a baŋ tëëkɛ te wa go̱r ɛn wi̱ni. Ci kɛn duɔl, kiɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi kɛn wä lät kɛ jɛ thɔŋ mi, komi na thɔŋ mi tëë la wɛ lat kɛ. Tëë di ŋuan go̱r kɛ luŋ te ba liŋ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ci na wä baŋ, duŋni wä na ko tëëkɛ mi wa lat. Ci kumɛ South Sudan cɛ nyuur, ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ min dee wä lat thɔŋ mi ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ŋäckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö South Sudan ŋot ɛ tëë rɛy rikä kiɛ thilɛ mi gɔaa mi cɔɔl ni la̱a̱t. Ce̱tkɛ ɣöö ŋäckɛ jɛn ɣöö cuuc na ala economic cɛ jiääk, ɛ nyɔk rɛy wec tëëk insecurity, thilɛ mal mi te thi̱n. Ɛ nyɔk bä gua̱a̱th ɛmɛ South Sudan guic jɛn ɣöö bikɛ kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱r bikɛn la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kä pay wɛr rɛw. Ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti jiäk ti ŋot ka̱n thuk kä jɛn nɔ go̱r kɛ naan ɣöö bikɛ wä rɛy wec in wi̱ni kä New York, gua̱a̱th duɔl kɛ kä go̱r kɛ jɛn ɣöö ba wä liŋ ɛn ɣöö ɛ progress mi tëëdi kiɛ ta̱a̱ mi tëëdi ci South Sudan cɛ wee wä nhiam kɛ jɛ mɔ. Rɛy ciɛŋ kä ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci Minister of Foreign Affairs cikɛ nɛy diaal ci kɛn kɛ cɔl kɛ ɣöö ba nɛy, ba tin kɔn tin go̱r kɛn ɣöö dee wä la thɔŋ mi ba bi kueŋ piny kɛɛl. Jɛn ca academia ni cɛ kɛ cɔl, ala nɛy ti kɔn ɛ ji̱ duël gɔ̱ri, cɛ civil society cɛ jɛ cɔl, cɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈n cɛ kɛ cɔl, cɛ nɛy diaal in ŋot cɛ kɛ cɔl, cɛ members of parliament bä nɛy ti kɔn la̱a̱t rɛy parliament cɛ kɛ cɔl, ɛ nyɔk bä jɛn cɛ technocrat ni kiɛ naath diaal in kɔn tin lät duël gɔ̱r ti go̱o̱l, tin ti lät kɛ technology cɛ kɛ nyɔk cɔl bä. Kä mi naan guic kɛn ni ɣöö dee wä lat thɔŋ mi. Ca ruaacni diaal ti ca kɛ rɔl gua̱a̱th kɛl, la ruaacni gua̱th da̱ŋ 5. Ca kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö kɛn kɔn in ba go̱r gua̱a̱th mi, kɛ ɣöö kɛn kɔn in ba kulɛ wä lat. Gua̱a̱th ɛmɛ, wa kɛn gua̱th kɔ̱kiɛn kɔn go̱r kɛ dee nyɔk ɛ kui̱ŋ piny duŋ science kɛ kɛnɛ technology, innovation, kɛnɛ digital cooperation, kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɔn tin ba kulɛ wä lat kumɛ thɔŋ mi, mi wä na gua̱a̱th thi̱n kiɛ wä kɛnɛ jek thi̱n, ba kulɛ wä jek gua̱a̱th dan bi na ruac thi̱n. Jɛn dan ɛn ca lat ɛn tämɛ, go̱rkɛ jɛn ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ nyuur ɛ nyɔk, bɛ rɛn diaal kɔn tin cuɔ̱ckɛ South Sudan bɛ kɛ wä lat kiɛ tin kɔn i̱ kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ mi lät kɛn kɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ca guic, go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee wi̱i̱r kɔ̱kiɛn dee kɛ wä nhiam kä jɛ. Ɛn kumɛ South Sudan mɛn diɛɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɛn ŋotdɛ nɛɛkiɛn tekɛ kä refugee camp, mi̱eth kɛn kɛ nɛy ti gööl kiɛ mi̱eth kɛn kɛ wi̱i̱r kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn mi la na diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy ti ɛŋu mi ci kɛn mal no̱o̱ŋ kɛ jɛ, ku kɛn ti diaal ɛ jek kä nɛy kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ jɛn dan ɛ go̱r kɛn ɣöö dee wä liŋ rɛy wec in wi̱ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kumɛ South Sudan dee rɛ wä rɛy mal kä mi gɔaa. Jɛn lɛ dan dee liŋ ɛn ɛmɛ, ɛn bia tek mal wanɛ jek mi dɔ̱diɛn.